Hello, ripengrang, na·simang sakantikon Danlop channel-ona rimchaksoa, angni bimingkon Fortis M Sangma ong·a. Ia gitalgipa video anga na·simangna T20 World Cup 2024-ni bidingo ra·baenga aro IPL-ni related updates-ko ra·baenga. Uni gimin na·simang ia video-o je topics-rangko ra·baengachim iani bidingo name dake ma·sina sikenchim ong·ode video-ko bon·e niangchina. Mande gital ong·genchim ong·ode ia channel-ko subscribe ka·atbo, ripengskarangnoba share ka·atbo, aro channel-ni ia bell ian nama icon gnangba mo, uakoba na·simang sikdepe donatna gita gualpanabe. Hai an·ching video-ko niangna. Ripengrang, skanggipa na·simangna mejal attamni match ian IPL-ni related updates-ko aganatchengna. Ian mejal attamni bakode angni team aro RR kal·angaha. SRH versus Rajasthan. Ia kal·susaanio Hyderabad RR-ko 1 run-chi amaha. Mejalde bilongen ga·subejok, uandake anga an·tangan ka·tongan suang suang dakaijok, dakple dik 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 dakaijok. One ball-o 2 run nangaramo. Uno bilongen ga·subejok, uandake 1 run-chi cheaha. 1 run ra·na man·genchim ong·oba bisong tie ong·aignokchim, draw ong·aignokchim. Indiba 1 run mangmangkoba man·jajok aro uandake last ball-o 2 runs nange out ba wicket ong·changsrangaha. Ian Bhubaneswar Kumarni ball goao LBW out ong·changsrangaha. Indake Rajasthan 1 run-chi sirikaha inenba nikna gita man·a. Indake kal·ade bilongen ga·subejok, Rajasthanan amaignokon, Hyderabad-e siaignokon inenba chanchiachim. Indiba bon·kamaode Hyderabad-an chetaiaha. Aro uandake Hyderabad-ni CEO Kavya Maran bilongen kusi ong·taiaha, na·simang nikengen, jemangan nigiparangde mo. Dakemingde, skang betting ka·gipade ian Hyderabad-an ong·a, 201-ko uamang doka, over 20-ko, sakgittam mangmang wicket ga·akaia. Second betting-ko ian Rajasthan Royal dokangaha, over 20-ko, 200-ko mangmang dokna gita man·aijok, 1 run-chi uamang sirikaha inenba ison aganatenga, saksni wicket bisongde ga·akskaha. Uandake Hyderabad-on kal·a, player of the match-kode Bhubaneswar Kumar man·a. Mainanoba ua ga·sujok, skanggipa over-on sakgni players-rangko duck out ka·a bia. Skanggipa over-on sakgniko, ian main main players-rang ong·achim uarangko out ka·a, duck saoba, 0 run, 0 run mo. Dakemingde bia ga·suaijok mejalde, bini over 4 goanio 41 runs-rangko bia on·aha. Uandake sakgittam wicket-ko ra·a, skanggipa over-o, last-gipa over-o ua ra·a. Skanggipa over-o sakgni, last-gipa over-o saksa ra·a, uandake uan player of the match-ko man·aijok, ga·subejok mejalde. Dakemingde ian mejal attamo kal·susagipani update ong·a. Da·al attamo kal·na sienggipade ian Mumbai versus Kolkata ong·enga. Anga chanchia bang·batan Kolkatana support ka·gen, indiba anga da·al attamo nitaigen, Mumbaian last-gipachi ong·engani gimin, table-niko niatgenchim ong·ode, ian skugipa position ong·engani gimin, anga Mumbaina support ka·na sikenga, mainanoba Mumbai bilongen siengaromo. Dake ong·engan ia Mumbai, ion da·alde kal·anikoba daken host-ba ong·enga. Na·simara sana support ka·gen, comment section-o comment ka·atna gita man·gen. Iarangan IPL-ni related updates-rang ong·a. Da·ode World Cup-ni update-ona re·baskana. Ian T20 World Cup 2024 mo. Ia bilsio ong·enga. Ia IPL niani ja·manode joljolan ia T20 World Cup-ba ong·taienga. Bilongen ga·suna gita sienga ripengrang. Ia bilsio ian skang 1-oni 29 June-o mo. June jani 1-oni 29 tarikona ong·angen. Ian administrator-rangde ian International Cricket Council-an ong·a. Ian cricket format-de T20 International mo. Uandake tournament format-ra group stage donggen, Super 8 donggen, aro knockout stage donggen. Uandake host-de West Indies aro United States-o kal·enga. A·song damgnio ia bilsio ia T20 World Cup 2024-ko host ka·enga, West Indies aro United States-o. Uandake participants-rangara a·song dam 20 gnang ia bilside. Dam 20 kal·susanggen, uandake matches 55 donga. Skanggipa match-oni bon·kamona, jekon final match-ona match ge 55 kal·susaaniko dakanggen. Uandake me·ja batanggimin World Cup-ode, T20 World Cup-o 2022-ode ian 16 a·songrangsan kal·susaaniko dakaiachim, indiba ia changode, ia bilside team 20 ra·enga inenba updates-ko on·ataha. Uandake a·song damgni host ka·enga, da·sion aganat man·jok. Uandake da·ode anga na·simangna format-ko aganatna. a·song dam 20 qualifying team-rangko group ge·brina sualgen, jeon group ge·prakprakon team ge·bonga bonga donggen. Uandake ua group stage-o kal·susaaniko dakani ja·mano, je ua group-o top 2 ong·genchim, group ge·bri donggen momo, uano team ge·bonga bonga donggen. Ua ge·bonga bonga team-oni ba group ge·brioni top 2-ona sokbagiparang uamang Super 8-ko kal·susaangskagen, Super 8 round-ko kal·susaangskagen. Jeon ia Super 8 team gnang bamo, ia team-rangko group ge·gnina sualskagen. Uandake ia group ge·gnina sualgimin ia team-rangoni, ia ge·chet team-rangoni, je group ge·gnioni top 2-ona sokna gita man·gen, ba top 2-ona re·bagen, knockout stage-o kal·susaaniko dakangskagen. Ian team ge·bri donggen bamo, ia team ge·brian knockout stage-o kal·susaaniko dakanggen, aro uandake jeon ge·gni semi-final mo. Team ge·bri donggen jokona ude semi-final ong·aigenok, aro uandake final ong·aigenok. Dake kal·susaaniko dakangna gita am·enga format. Da·ode anga na·simangna badia badia a·songrang ia bilsio qualify ong·achim T20 World Cup-na, aganatna. Skanggipao United States aro West Indies iarangde host country-rang ong·a. Uni gimin, uni ja·man Australia, England, India, Netherlands, New Zealand, Pakistan, South Africa, Sri Lanka iarangde top 8 team-rang ong·a. Aro Afghanistan, Bangladesh, Ireland, Scotland, Papua New Guinea, Canada, Nepal, Oman, Namibia, Uganda. Ia a·songrang ia bilsio T20 World Cup-ko kal·susaaniko dakanggen. Uandake group stage-ona re·bana Indiara badia group-o ga·akachim na·simang ma·sina man·a gita. Group A-o Canada donga, India donga, Ireland donga, Pakistan donga, USA donga. Aro ia Group A-o an·ching ma·sienga, automatically ian India aro Pakistanan qualify ong·gen inen bamo. Mainanoba gipin team-rangde changsaba World Cup kal·kuija gita dake nika, Ireland-de kal·ade kal·aha. Deba US aro Canada-de dongjaniba team ong·a. Group A-o India-de ong·a. Uandake group stage-oba India, Pakistan kal·susaaniko nikna gita man·gen, bilongen ga·sutaigen. Uandake Group B-ara Australia donga, England donga, Namibia donga, Oman donga, Scotland donga. Uandake Group C-o Afghanistan donga, New Zealand donga, Papua New Guinea donga, Uganda donga, West Indies donga. Uandake Group D-ode Bangladesh donga, South Africa donga, Sri Lanka donga, Nepal donga, Netherlands donga. Iarangan group stage ong·enga, group ge·bri donga inenba da·sio aganatmanjok. Uandake baskoni kal·gen, anga na·simangna aganatna. Uandake World Cup-de June 1 tarikoni ong·enga, aro June-ni 29 tariko matchotenga. Mo, indiba June 1 tarikon World Cup-kode kal·ade kal·genok, indiba an·ching India-de mainanoba America aro ia India-ni timing-de namen dingtanga aro uchi wal ong·ode an·chingode pring seng·asa seng·skahani gimin, somoi dingtangani gimin, an·chingde iano somoi dingtang ong·aia. An·chingde June 2 tarikonisa a·bachenga ga·akskaenga World Cup-de an·ching India-ode. Uandake skanggipa match-ko ian United States versus Canada, uandake gnigipa match-ko West Indies versus Papua New Guinea kal·susaaniko dakanggen. Ko America-o kal·susaenga, United States-o kal·susaengani gimin skanggipa match-de. Ia uchide walosa kal·susagen June-ni 1 tariko, indiba an·ching India-ode ian June-ni 2 tarik pringni 6 bajioni a·bachenggen. Jemangan nina sika, nina gita man·gen, uandake basko India kal·susaenga, basko Pakistan kal·susaenga, iarangni gimin anga na·simangna ia channel-on update-rangko ra·bajronggen. Uni gimin na·simang ia channel-ko subscribe ka·e donatpachina. Anga chanchia na·simang subscribe ka·enggenok, aro uandake ia T20 World Cup-na sengaba sengenggenok. Uandake da·o anga na·simangna India-ni squad-ko aganatna. Gipin squad-rangkode aganatjawa, India-ni squad-kosan aganataigen. Rohit Sharma captain, Hardik Pandya vice captain, Yashasvi ian Jaiswal, Virat Kohli, Surya Kumar Yadav, Rishabh Pant wicket keeper, Sanju Samson ba wicket keeper, Shivam Dube, Ravichandra Jadeja, Akshar Patel, Kuldeep Yadav, Yuzvendra Chahal, Arshdeep Singh, Jasprit Bumrah, Mohammad Siraj ong·a. Uandake reserve-o Shubman Gill, Rinku Singh, Khalil Ahmed aro Avesh Khan ma·ang ong·a. Iarangan India-ni 15 squad ong·enga. Uandake iarangan ong·a, ripengrang. Ia video-ko namnikgenchim ong·ode, Namnikanenba like-ko sikdebatbo. Nang·ni friends-rangnaba share ka·na gita man·gen. Ia video-ko iano notongaienok, nisoanina mitelbea.